Char, mal rapide. Kio. Char. Kio. Ludas. Kio. Char. Kio estas lia nomo? Sofia. Kai. Adamo. Laboras. En la universitato. Ilia adreso estas en Usono. Iliai gepatroi venas el Usono. El Usono. En nia hejmo estas granda mapo. Mapo. Adamo. Estas. Instruisto. En. Nia. Universitato. Kio estas la adreso de lia cafeo? Ilia. Adreso. Estas en Usono. Jen mapo de Usono. Usono. Jen la instruistoi de mia universitato. Ĉu la mapo estas lia aŭ ŝia?